Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Mek langno, no langno, ot langno, kacholangrem, lahai alam kilamphong aphuthak ke hamphang asong atum kangsai aron ave. Rong asar atum si ingsaiji, seta kangsaiji amei along ke nangdodunlong pusi Karbi Recho ahin pen lamthe pangdakpon. Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong ahavar rong rup arlo jongsi charvo chingchek, chonghu chonghi, mek langno, no langno, ot langno, lahai ason ason alam kilamphong dokok pusita Karbi abisar kidar aron, Karbi customary law aron ateng pulote rong asar atum cheparidengsi ingsai unchotji. Hamphang asong mate organization atum kangsai amen pen kether kehap kalili kalanglang ingsaipo, tangka kepatherong titi ajoine ahokpet akangsai kelongjivek aphanta ahokpet akangsai longledetsi lam chepajut thekthedetpo, mo kepadu ke Karbi Recho alongsi lam nangpaleham titi. Lasi lapuson klemdamjam lapen ingsaijam abangke kalidetra Karbi abisar kidar aron ajutang kaperengverji aphan Karbi customary law aron chepangbopedet nangji pusi Recho pen ningjeponthu. Athe hamphang asong mate organization atum jongsi aning hang aling chepathekjam cheparejam ajok kalili kalanglang ingsaitap ingsaiphu pulote India Constitution Sixth Schedule ajakong kedo Karbi customary law aron ateng pen rong asar ajakong thepik pu kopi aphansi kehokchotlo. Lapen kedamtang apor ahut lapen non pini arni anangbong so-arlo asong atum jasemet Karbi Anglong Women Justice Forum, Karbi Nimso Chingthur Asong, Karbi So-arlo Amei lapen non hetjong nangkeklang Women Karbi Student Association lahai so-arlo hamphang asong atum adai kedovek abangphu abangphi atum aphan kangsai amen pen ahokpet akangsai pithekloma pusi cheroktok thekreset arat atum chethanpri alamthe aphuthak joijoi pen birta longdun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Isi ako Karbi Anglong angkang arat aphan itum isi kepachini, mane isi kethanji abangke lapulo itum Recho pen. Lasi non kedamtang an abang itum thekdamlong, itum Karbi Anglong arat, mane Karbi Anglong angkang along itum thekdamlong. Dak Women Justice Forum atum do, ba KNCA do, KARSA atum do, lapen sotaksi non klangthu WKSA atum ta klang-et-lo. Lasi lahai arloso asong atum ta klemri aphan li, klem tame. Seta kabisar, mate, mane kechokche kelele abangphu dokok seta alangtum ke bisar un-e. Lasi hadak itum do, aron do, itum ke rong asar do, hima asar do, ba hadak abangke alangtum si bisar longji. Lapen non itum pu Rongkhang mate itum dak abangke dak Habe do, Pingpu do, rong asar do, rup asar do, alangtum si bisar aphrangpo. Jongsi bisar un-e pulote itum dak Habe Pingpu atum do, Habe atum do. Habe atum bisar un-e pulote lake dak Recho alongsi bisarpo. Lasi itum non kedamtang an abangke itum aron itum klemkledet theklo. Dak arkanjam so theklo. Mane itum abangke kechokche kelele nepdunpo, arloso atum bisardet. Lason abangke chokche. Lasi non ephrang kevangji an abangke itum la arloso atum aphanta bisari pupe seta nangdunlong kebisar atum abangke. Oi. Ba KSA atum ta nangdunlong. Lasi kebisari abangke rong asar atum si bisar nangpo kechengsi ke, lapen sotaksi pu Habe atum bisar nangpo, sotaksi dak rong rak bisar. Lasi so angthun abang itum charkanjam ni pu abang ni pu abangke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat dak sorlo atum aphan pen danglo, lapen dak asong dopik, lasi itum asong aphan ta lasi kachiningri lo, itum bisar jamji deni, lapen kalili kalanglang alam abangke Recho along kevan deni. Lalo ni chini pangchung abangke. Deopani ma mondir kedam adonri athengno along drugs keneponlong. Lasonsi Dimapur pen kevang banghini arlosomar atum ihum AS09ACA 676 Tata Magic along Sukhanjan pen Deopani an kedamji aphan nangchethapdunlo. Lapen Deopani along kisun pen amat isi prekjak ahom kevar VIP atum thekdunlongsi kepangthekji aphan langponlo. Lapen drugs kevan-i ahom pu chinisi ri tarliponlo. Lapen kahonthe pon atengsi ahormu ta longponlo. Banghini arlosomar atum along pen packet pho mate hom pho a-drugs longponlo. Lapen kelong pen amat tebokhet Sangtipur along Borpathar Police Station along an birta palesi Borpathar Police atum pensi aron ateng pen cheparidengponlo. Birta kelongdun ateng pulote banghini arlosomar atum ahem lake Golaghat pusi pangthekpon. Lapen inut abangke arta jumpiklang pusi chethanpon. Lapen ke sarpi muchot abangsi lapuson asai langno atovar inut sirkep angdeng charlibom animsopi aphan kejapon pu alam chethanpon. Lapen inut arta kejumhek arloso pen raikom saikhi atum karju ahut kachethan ateng ke neli ke thangta laso asai langno along kacherapdun ave. Lapen neliphan ke lahai alam nangthanthe. Football akeng-op kachenamdunji aphansi neli Dimapur an kedun puta arta kejumhek animsopi pen chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ingdeng 19 kepleng National Mountain Committee ahin pen arni ki-ik arni katalondun. Nijang Karbi Anglong keparlo Charchim Presek along National Mountain Observation Committee atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 19 arni ki-ik arni katalonpon. Pini Phre achiklo niphai 17 arni Charchim Presek along National Mountain Observation Committee atum chepatirpi ponsi ingdeng 19 Karbi Anglong atok anu arvat atum pen arni ki-ik arni katalonpon. Bangso National Mountain Observation Committee amaiphu Babu Timung pen chepahemphu pon amei along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen lakha 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron, EM Mongol Sing Timung, EM Sangpi Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar Rai lapen MAC Hetsing Rongphar atum pen chenglok hamphang asong kedo-an lapen rat chari asong kedo-an atum chetongdun pen ardi chepidun rinti. Kedamtang ningkan 2005 aningkan Phre achiklo niphai 17 arni Karbi lapen Dimasa akhei angbong pangthek thekthe okchum pran atum pen pacharvosi Charchim Presek along adai avepin pen bang 41 Karbi atum apran damnanglo. Laso ahuni kephonangkok ajoksi Phre achiklo niphai 17 arni ke arni ki-ik pusi Karbi Anglong arvat atum hokponlo. Lapen haso arni apran kedamnang atum aphan pining lethot ta chikimopon. Lapen mei along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningjepon bangso arni ke arni ki-ik pusi hokponlo. Lapen adai avepin pen apran ke-en atum aphan prapjin pen CBI inquiry pedoponpo pusi ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Jirikindeng pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen cheperai, cheperai pensi state government, central government pen tokjir pen CBI inquiry nangji pusi lalo. Lasi neli kachiningri abang ke lason Karbi atum aphan nangkebi mo aphi abang ke ilitum pabilong nang, chelong pen. Halaso ta chini unte, nana kongso ko, lason kapavedetji asai angdeng abang ke ilitum Karbi atum an ke ning isipet pen, ning isipet pen. Party dhorom song chikipepin pensi Karbi ke Karbi. Laso pensi ilitum ning isipet pen chikisong. Ilitum chingrum nangji, ilitum ning isipet pen nangji laso asai angdeng, jara asai angdeng ta klemlo pulote chingrum. Pen pen chingrum. Kaprek kaprek asai angdeng, kachingthur asai angdeng pen chingrum. Jara asai angdeng tame ning isipet pen chingrum. First kethidun abang ke inut abang. Inut abang hedi labang gari ano korte banghini abang lo mati. Amat inut abang thidun lo ati abang. Ke abong abang aphan abang ke la ahi thili lo. Ke nangtu na laphan abang ke thidun le ma adi heni dak ka poisa thidun. Lo non het jong CEM kaningje dak, chatai along mati ningjelo. Areng ahu keso atum aphan compensation pi-un-e pusi ko, halaso alam pen nanglitum ko-an chedondun? Chedondunde nelitum. Mane hala hanta avi heno tangde ke kam cheklem ke avi hok de tangde de. Hanta matha pon nai. Matha pon nai. Amat ahut pensi pidun chiri dun nang ta, nelitum bang thekdunde dun nang. Amat laso alam bang pidun alam. Osomar banghini lo he, mane non ke aring hongvet pensi choklem kachodam lok lo, aring hongvet arvi athu bang pidun pen lo, arvi ari bang ini bang sa. Bang lo lo, ithi arlo si kachipi dun bang lo lake, amat hala ati athu lo, non bang lo si chet ko ma, lake chitang lo, song chipi bang de, this on and plat ni, dak di joy si, ha, ni de, ni kareng lang, amat si kitu si kedam. Non nanglitum CEM aphan pi kachiningri ke? CEM aphan ta la, ni heno dak apharman ke ni kining si, Tuliram sir aphan ta ni kachiningri ni, kita sa lam bang nang kining. Ari heno tang dak, bang nang kon tang dak kita, ari hongvet tang dak, lam bang, la bang nang rap ke ni nang ni, lam dak. Halaso ahut areng ahut keso pen apran kejok bang ko-an do? Dak, apran kejok bang, driver jok ko, ini, driver ke, handyman ta joklo, anke inut bang mo pen, BP ha, thang so so, so, aso kita joklo, bang, kita joklo, latum si kikap, ha, bi. Halaso inut BP pu amen chini mane? BP amen, ini amen bang chini he, Kungri kali ko. Kungri ko ma. Kali Kungri bang, kali Apong bang. Mane la, laphan ke na anta la chithok chok lu na me long long le lang bang latum kai ni, chuman lo mati ka rak pe latum lo ke. Ya, bichu ya latum ke. Mane ala ta hanta ta kachithok si thu lo le, laphan ta latum ke roi ya ba anta bu khai lo. Ke la sorry ka ni da ko. Ba ke monit ke thiar lo ke pi school le ta ni. Ni ke kok ke bai ni lo ati bang chibok lo ke laso virus lo ke chip ke amda lo ke chip ke bu nama ka ke chitang abang ni ta ni pana. Apa chip ke ma laso ke chitang abang chip ke. Bokajan along AJYCP atum pen sitame adai kavepin bangphli 11 a-Karbi atum aphan pangthek thekthe atum apran karmulap aphuthak melur kaiponsi ningduk chepaklangdun. Lapen melur kaiponsi kachikimodun. Bangso kachikimodun amei along Jitu Phukon ahin pensi mei chariponsi kachikimo asai pangchengpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Karbi জনগোষ্ঠীৰ কঁকালতে আমাৰ মাজৰ পৰা আঁতৰি যাবলগীয়া হৈছিলে তথা প্ৰাণ আহুতি দিবলগীয়া হৈছিলে একাংশ দুষ্কৃতকাৰীৰ হাতত। সেইবাবে আজি আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ বোকাজান আঞ্চলিক সমিতিৰ কাৰ্যালয়ত সেইসকলৰ বিদেহী আত্মাৰ চিৰশান্তি কামনা কৰি পেলাই আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে কাৰ্বি লামেক আমে প্ৰাক্তন সভাপতি তথা বৰ্তমানৰ উপদেষ্টা বাৰিং ইঞ্জিনিয়াৰ। তেখেতক আজি আমি বন্তি প্ৰজ্বলনেৰে সেই বিদেহী আত্মাৰ সদ্গতি কামনাৰ কাৰণে বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ জনালোঁ আৰু তেখেতে বন্তি প্ৰজ্বলন কৰিবৰ বাবে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ জনালোঁ। Kedamtang ningkan 2005 aningkan. Phre throksi, pini arni mate. Hadak halaso ahut la Jirikinding pen Kheroni adak Charching lapen Pesek along Dimasa okchunphrang atum la bus, Diphu an kevang bus along ladak tengkheng nunduk amat adai kavepin Karbi kebi kethe 41 abangphu pran dam nangkok. Lasi pini arni ke Karbi Anglong arat aphan ke kangting arni pusi hokponlo. Lasi laso labangso 41 Karbi akhei atum apran kedam alanglitum chomromni chomromso kaperapji aphansi aningkanvang ta Charching pen Pesek along lason chikimo amei bipon Karbi Anglong Autonomous Council pen aningkanvang ta do. Lasi nelitum abangke dak adan ke pali juthek theklo, lasi dak Assam Jatiyatabadi Jubo Chhatro Porishod lapen dak Semson Sing Ingti Kumding kelang asangchom so chelangpet pensi pini ladak Charching Pesek a labangso alam ke mate halaso ani ke garni laso ko dak la karlitang atum aphan dak nelitum dak Bokajan pensi nelitum chikimodun-iklo. Charching Pesek along kachikimo ajaimek ason thakthak pini Koilamati ahavar along setame chikimodun. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar along pini niphai 17 Phre achiklo ningkan 2024 arni arni kangsam ajo ahut Koilamati ahavar along sitame pini Charchim Presek along ningkan 2005 aningkan ahut kopai kelangno pen halabangso arni kithidun nang a-Karbi atum aphan pini Koilamati ahavar along sitame chikimodun. Labangso kachikimodun ajaimek along Bokajan aro Student and Youth Council mate thihek pen SYC chunbang Suresh Tokbi lapen Organizing Secretary Elwin Hanse chetongdun. Anpartame Koilamati ahavar along lothanbang headmaster retired abangphu Mensing Bey sitame chetongdun. Lapen labangso kachikimo ajaimek along patirpipon SYC maiphu Edison Lekthe chunbang Rupsing Phangcho atum pen labangso kachikimo asai along pachunpon. Lapen anpartame SYC asong along Koilamati ahavar aro atum pen klemdam rapet SYC asong along atum jirpo jirpi atum ongdung pen chetongdunsi kachikimo ajaimek pachunponlong pamelo. Koilamati pen Moses Teron report, Karbi Anglong News Channel. Lalo, pini eman arni, tarik mate niphai 17 Phre achiklo, pining abangke 2024. Si pini ilitum non hetjong, labangso jui rumilur kekaipon nangkok abangke lahelo. Si ilitum kadokave ta chini ongdung a-Karbi atum abangke, ilitum kadokave ta chini mate puvoiphit sitame non kithurmi, aohe kimi atum abangke kachinine lapuson dokok tahai. Labangso athepi pensi labangso jui rumilur ke-enlo. Pi apotsi kekaipon nangkok ma pulo tangte, kedamtang 2005 ningkan, tarik 17 Phre achiklo. Halaso apor ahut ilitum Karbi pen Dimasa akhei kopi kopuson pen lone, labangso aron dokoklo. Si halabangso aron do-an ahutsi, Charchim lapen Presek along council bus khangcheksi Dimasa okchunpran atum abang khangcheksi ilitum Karbi akhei aphan inut inut pen ingvai pen Karbi kepangthek pen haladak oso ta avelo, sarpi sarphura ta avelo, haladak Karbi lo pulo tangte alanglitum apran endetlo, apran enlappo. Halaso abang, halabangso bus humni along kadokave apran kedam nang lake bang 42 sose a-Karbi si halabangso arni apran damlo si. Halabangso apran, halabangso arni apran kedam akorte ingjir atum aphan bihek thek amumar atum akarjong alanglitum aphan aning kapangsamji pu pensi pini labangso ajo irmilur kekaiponlo si. Labangso ajo irmilur kekaipon abangke Student and Youth Council bukan aro atum pensi patirpiponlo. Japralangso Chariali along jirpo chingrum atum ahin pen setame Charchim Presek along adai avepin pen bang 41 a-Karbi atum aphan pangthek thekthe atum apran armutlap aphuthak ningduk chepaklangdunsi melur kaipon pen karlitang atum aphan kachikimodun. Pini niphai 17 Phre achiklo arni kangsam porphai 4 apor malom Japralangso Chariali along jirpo chingrum atum ahin pen setame Charchim Presek along adai avepin pen bang 41 a-Karbi atum aphan pangthek thekthe atum apran armutlap aphuthak ningduk chepaklangdunsi melur kaipon pen karlitang atum aphan kachikimodun. Bangso chikimo asai dengponpe aphrang jirpo chingrum along chunbang Binod Timung ahin pensi mei chariponsi bangso kachikimo asai pangchengpon. Adunthu jirpo chingrum along klemrappet jirpo atum pen melur kai pangchengpon. Lasonsi kadokave Japralangso arvar atum setame kachikimo asai along chetongdunsi ardi pidun pen melur kaiponsi chikimodun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ang an ilitum Karbi arat atum adai kave korte lapen ingjir, pe phurun, po phurun, osomar kithi, kebi kithi atum an setame labangso arni apran dam nanglo labangso aron pen ajoine. Lasi pini nelitum dak Japralangso ahithi along Jirpo Chingrum pu isi non political society dolo. Lasi nelitum ahin pen setame pini alangtum aphan puthot kachikimo padoponlo. Nelitum labangso kachikimo pen nelitum alangtum kithitang mate karlitang abangphu bangphi atum aphan karjong sining hem ringme kedodun pameji aphan Arnam angno hirjume hangpilo. Lapen nelitum isi akemang ta dolo, mate isi ase angtong chepado kangtung. Alangtum ke-o tekang, alanglitum adon arap kadokave atum sitame pini ningduk ninglak pensi alangtum dolo. Lasi alangtum aphan sitame pini sorkar pen alangtum aphan isi akerap pipajir asonte mesenji pusi nelitum sorkar aphan ta choningrilo. Lapen kadokave nelitum ahin penta alangtum along a-support mate alangtum along jakong horang kipidun aphan nelitum ta mathapon dolo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.